gimana bekalnya? Bekalnya dari sini. Iya. Pulang tengah malam ya? Cause I'm good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'ma have the best freaking night of my life. And wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good, yeah. Kau takkan sendiri, ku ada di sini untukmu, aku akan bertahan. Aku gak bangun. Pulang kenceng. Aku udah bangun. Dah matiin. Menunya ya, ada pesor, saut, jengkol. Ini buat bocil nih, nggak pedas. Ini malunya sekarang udah kalau lewat PT itu udah lupa lah ya, udah lupa waktu itu nanya di situ lagi yang malu banget, makanya kalau ke yayasan kan malu banget itu. Parah banget sih lah, tiba parah banget ya. Pria itu ada mukanya ya, mukanya jutek banget kan. Aduh, Kak. Pencitraan. Bisa sih pencitraan. Oh, ini pulang tengah malam ya? Pulang duluan, Pak. Kamu pulang duluan. Terus gimana bekalnya? Bekalnya dari sini. Iya. 11, udah setengah 12. Enggak semalam di pabrik. Nggak diga. Udah enggak ini banget, udah enggak ramai banget. Demo media itu mau merusak demo media. Ada aja motor itu yang tadi kan serang dirinya. Ini biar enak mesinnya, kata-katanya udah akalin aja gitu. Beli di ono di Tapi emang tuntutan menggedean cewek sih Ran, apalagi operator ya. Bawa anak kan kayak bocah yang metal cere-cere mas hari 2000 udah kelar, udah keluar. yang teteh masuk gini.